menuju nomor mesin mobil Alphard ya guys ya. Ini mudah ya guys ya. Nah ini loh guys, kita kalau menghadap ke mobil guys ya, ini nomor mesinnya guys ya guys, mudah sekali mencarinya nomor mesin mobil Alphard, dan kita menuju nomor rangka mobil Alphard. Nah, ini kebanyakan di belakang sini kan guys, kalau mobil-mobil yang lain ada yang model di rangka belakang dekat. Nah di sasis belakang tuh nggak ada guys, kita menuju ini guys, buka setir ini guys, pintu setir. Nah kita buka guys, posisinya nah kelihatan ya guys ya, kita tuh buka karpet ya guys. Kita buka karpetnya guys. Nah ini posisinya ada di bawah guys, bawah duduknya setir, bagian setir atau pengemudi ini loh guys. Ini guys, kita buka, deketin. Nah ini guys, ada di bawah pengemudi setir. Kan? Nah, kembali lagi. Nah, kita tutup guys, simple. Ada di bawah yang setir guys tuh ya. Nah, posisinya tuh guys. Oke, semoga video ini bermanfaat guys.